Cɔl tɔ̈ ke ŋic bï kuak. Ku wai diäär kaŋ akuɛɛr, diäär wun cï tɛ̈n. Apɛi kuan ë ye köölë, acuk ke bɛ̈i bei në ye köölë. Gɔl në man thɛɛi, lɔ tueŋ, aya pɛ̈i jadid ke kakë. Ajur ku keek, yïn raan bï bɛ̈n, yïn bï wɔɔk yök, ku wai diäär kaŋ akuɛɛr. Cï ka tɛ̈ Nyalik tɔ̈, tɛ̈ Nyalik thïn, nɔmba tɛ̈ Nyalik ee 0922063 2. Yen ke nɔmba diëk ënë. Paan akɔr apɛc, kɔr ke man ka kɔr ke miäk thii, ke yïn yök ɛn. Apɛi ke apɛi kïn ke cäu, athök ke ka kïn ke cäu. Ku yïn raan bï thar de kul, bï ke gɔl nhïïm ë thar. Abuk ke tääu nhïïm piny. Gut bï jäl anhial, abï nhïïm tɔ̈ piny. Yan abuk ke tääu nhïïm ya, ka nhïïm kä, ka jäl nhïïm la nhial. Kï nhiaŋ akuc ka yï raan paan pei, pɛ̈i kaŋ apɛi kë, pɛ̈i kë diäär kaŋ apɛi kë. Apɛi cï la jim jim, ka cïn kë liu.